Bismilláhir Rohmánir Rohím. Alhamdulillah, wassalátu wassalámu alá Rasúlillah. Assalámu aláikum. Añára Allar bonda ókkol. Allah taalaye añáráre Islam din yián diyé dé ekkán nezam hísafe. Hétolla ze honó musolman somaj, musolman gór, musolman koum, musolman jamaatottú nezam bandi táka foré. Nezam bandi tákibolla sobse zoruri ciz óiye dé ki waliyul amor, yáni zimmadar, lidar, gajen, soddar. Islamor maze sordarir beci ahamiyot diyé. Sordarir tole tákon jamaat bandiyóre yián Islamor tokaza. Hétolla Allah taalaye Kuran Córifor maze ektelaf no goitté hoiyé, yáni anbon no óito hoiyé. Ar waliyul amor, waliyul amoror etaat goitté hoiyé, waliyul amorore mani zaito hoiyé, soddarore, lidarore mani zaito hoiyé. Lidar ibar ahamiyotor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame yó beci hotá hoiyé. Hatta ki Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Idha kharaja thalathatun fi safar", tuáñrar bútore tin zon safarot neile dóile, "falyu'ammiru ahadahum", héntu ekzonore hoódde amir banai don sa, soddar banai don sa. Musolman hoódde híba sordari sára, yáni soddaror tole noi táki no fare, unled táki no fare. Hadis córifor maze aró aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé dé, jamaatottú alok no óibolla, bañra no óibolla. Hétolla añára yó uggwá musolman koum hísafe ciz yiánor ahamiyot buzíyore añára yó thaime thaime e sordarir mosola, ettehad, ettefakor mosola yiánore hól goríbolla bout ekká kucíc ókkol gorí aiyí. Lekin gelde 60 bosór, 70 bosóror lóti ciz yiánor maze ze honó kucíc nakamir sáñte hótom ói zagói. Toi er bútore añára zodi goliyóre kun han mari sailé yián dehá za dé ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame sordarilla yáto jamaat bandi tákalla ze torika añáráre deháiye, ze hedayot ókkol diyé, hé prophetic methodology hínore mani sola no de yián dehá za. Aite aite ekbare yar bútore yó onora dehór, hoto zone hoto dhoilla organizations ókkol, tonzim ókkol, A, B, C, X, Y, Z bandi bandiyóre e mosola yiánor maze añárattú ze ekkán kiyadotor mosola, leadershipor mosolar maze ekkán muckilat soler, ettehad, ettefakor mosolar maze ze ekkán muckilat soler, yiánore hól goríbolla bout dhoilla goríyore kucíc gorédde. Lekin afsusor sáñte notija yián ó dé ki, zedin lóti ettefakor name héndilla uggwá tonzim bande, hédin lóti nattefakir cíñor arekkán neili zagói, théila areggwá façi zagói, héndilla ói giyé goi. Kintu yián ekkán hákikot dé ki, añárar aijja e obosta óiye dé, leadership hoódde zaga yiánor maze añára Allar Rosule zeéngorí hoiyé héndilla hé sifotor leadership aní no fari dé híanolla bóliyore añára aijja eddúr notijar maze, eddúr obostar maze foóñssi dé, e sobob yiáno asé. Yáni añárattú ettefak, ettehad nái dé yián. Ar añára de asé uggwá sordarir tole nezam bandiyore táki no fari dé yián. Yián ekkán woja. Toi ehón hotá yiántu aiyér dé, yián ekkán buniyadi sowal. Sordar íba hattú ówa foribó dé? Kiyólla ówa foribó dé? Sordar añárattú kiyólla lager dé? Ar íba sordar hone óibo dé? Ar sordar íba, lidar íba hoçé óibo dé, hoçé tákibo dé? Tinnán buniyadi sowal. Foila cúrur maze añárattú uggwá sordar lager dé kiyólla, yián Allar hókum. Nezam bandiyore, jamaat bandi, uggwá sordarir tole tákon yián Allar hókum. Tóile Allar hókum manibolla añárattú yián lager dé. Tóile yián maniyore ki goijjum dé? Añárattú foila cúrur maze uggwá sistem banai táka forer, zeilla niki uggwá kompiyutar. Engori tif uggúa sibile gúñça kompiutaror zedún furza ókkol asé, fottíkkán ham gorá cúru goré. Héndilla uggúa mecin, uggúa mobailot on goillé motor, gúñça mobaile ham goré, fottí uggúa furzare héçe lage. Toi iyót asé héndilla uggúa sistem banai tákibolla buli óre añáráttu zorurot, yián Allar hókum, yiánoré manibálla añáráttu lidar lage de. Ekkán. Dui nombor maze lidar íbaye ki goríbo de? Zettór maze añára uggúa jenosaidor samna óiya koum, yáni uggúa nosol hótom karwair cíkar bonni de koum, tóile añáráttu uggúa koumolla zoruri, uggúa koum muúmikká zaibolla, uggúa koum thíki táibolla, hayat loiyóre sarvaif goríbolla zedún ciz ókkol lage, koum íbar siyasot, taalim, tejarot, defa, dindari, rosam rowaj, yáni politiks, edukecon, difens, ekonomi, kalcar, relijiyon, နိုင်ငံရေး, စီးပွားရေး, လူမှုရေး, ကျန်းမာရေး, ကာကွယ်ရေး, ပညာရေး, ဘာသာရေး, ယဉ်ကျေးမှု, iín ókkol fottíkkán de asé añáráttu ehón steep downfall or maze, yáni ebbe hémmikká forat asé de thaimor maze. Tóile añáráttu ehón lidar lagedde, Allah de Allar Rosule hoiyé de, añáráre hedayot diyé de, hé hedayot motafek koum íbare abbar uormikká tula, koum íbare muúmikká loiza, yián goríbolla añáráttu uggúa lidar lagedde. Tóile ze ciz iínor maze anjam di faribó, híba óiye de lidar óibar layek. Iín fottíkkánor maze ze añáráre muúmikká loizai faribó, fori zargói de híntu tuli dóri faribó, íba óiye de lidar óibar layek. Lidaror sifotor maze yián nái de ki, manúic zibáttu social mediar maze follower beci asé, híba lidar óibo. Manúic zibáye post dile toratori bec likes fa, interactions beci fa, share fa, comment fa, manúic íba lidar óibo. Tarfore manúic zibá yátoba ekkán dhoóñr decór citizen óiye, international uggúa passport asé, visa free yátoba visa on arrival ola uggúa passport asé, híba lidar óibo. Yátoba cókole surote beci dhoóñr maincór dhoil, beci de asé endilla boddoro maincór dhoil lage, híba lidar óibo. Yátoba internationally beci dawot fa, zibáttu de asé internationally dece bidece taallukat beci, ó decóttu dawot der, ó tonzimottu dawot der, ó konfarensottú dawot der, héçe hítarar hóssa loiyóre, feri travel goríyore, hítarar hotelor bárar maze azzonor hóssa loi sófor gorí azzonor hóssa loiyóre, hotelot tákiyóre, binna sóore, bufe maze zaiyóre, MacBookottu, iPhoneottu, bála bála dhoóñr dhoóñr de asé post lekíbo. Tóile manúic híba yián lidaror sifot no. Lidar óiye de íba zibáye koum íba downfall óiye de héçe, hémikká fori zargói de héntu uormikká tuli dóri fare, fissá zargói de héntu muúmikká loizai fare híba. Toi hétolla internationally dawot fon, social mediar maze beci follower tákon, social mediar maze interaction beci fon, ar héndilla bec maincóre lecture di faron, bec maincóre lecture dibolla mouka on, yián lidaror sifot no. Ki nam hoó, giyate yián cúndor gorí dress up goríyore, tarfore smart óiyore, bec maincóre hodin hotá hoi faron mojlisor maze, yián hono lidaror sifot no. Lidaror sifot óiye de ki, koumore nuwa khuab ze dehái fare. Koumore, koumor bútore tobdili, fottíkkán saidor maze tobdili ze aní fare, ze aníbolla zattu de asé confidence asé, manúic híba óiye de lidar óibar kabel. Toi ar lidar íba hoçé tákibo de? Ehón añárattu, añára koum Rohingya, añárar dec óiye de Arkan, añárar mosola óiye de Mog ar de Borma loiyóre. Toi ehón añárar majority, bec hissá koumor bec abadi óiye de kemor maze. Tóile añárar manúiccún roide furer, oinot zoler, fanit bizer, hainda bañt maze gañri zargói, dholor maze báci zargói. Toi mosola, duniyar mosola añárar bekkún somaj yiánor maze ehón kemor maze. Tóile añárattu koum íbarlla soddari lagedde, e kemor situation iín, kemor maze zeto dhoilla situation asé, iínore de asé mosola ókkol asé, iínore hól goríbolla, iínor maze ekkán behétoror mikká loi zaibolla. Toi Añárattú íba soddarí lagedde. Ehón añára duniyar mosola bekkín kemor maze añára soddarílla báfidde, 5000 mail dure, 10,000 mail dure, añárar manúic roiyé de duk fadde eçé kemor maze, añárattú New Yorkor maze, Londonor maze, Parisor maze, Tokyor maze, Sydneyr maze añárattú lidar kiyólla lagedde. Te ehón añára zine tonzim banair, honíkkar sincerity maze honó sual nai. Fottí zonottú koumolla dorot asé, koumolla ham goríbolla ador asé de hétolla edin mehénnot ín gorédde. Lekin hotá óilde añárattú sis ham ín gorá hoçé foredde. Añárattú serof internationally hodin dawot kobul goríyore, dece bidece dawot dede dawot kobul gorón, conference ot, mediat, hodún interview lla dawot dede dawot kobul gorón, tarár hañsé zaiyóre de asé interview don, hotá hon. Serof yián niki leadership or sifot? No, leadership or sifot óiye de, mot hotár maze ze manúic óiye e koum ibáre, bánga koum ibáre, sáhan nahár óiye de koum ibáre, duniyai edde aherot, diniyator maze betterment, yani behtorir mikká loi zai fare, híba óiye de e koum ibár soddar óibar kabil. Ó báiyain, onora aizo British Parliament or maze añárar mosola toskara óile, yián loiyóre onora aizo impress ó. Yián mani loiyó, duniyair maze ze honó honikka zoñlor maze duñá kuñre foijjonto hoijja der niki? Héçe Britishor honó manúic honódin théng bo agarail, théng felail de yián buzi loiyó. Hétolla duniyair maze zedún ehón hoijja soler, bekkúnor mul óiye de British. Héndilla tuáñra ya aijja háilla zin Gaza maze ódde dehór. Duniyair ettór duniyai hondilla goríyore bewafai edde betray gorér. Fottíkkán janor maze US or hát asé eçé. Héçe US or military Israelor fúañti ham gorér, USA Israelore sizin goittó der, goríbolla hoór, tarfore yar age Baitul Muqaddasore, Jerusalem hoódde híyanore tarár giya banaiyé, capital city banaiyé. Toi e bosór de asé Gazare aró guñçala félaibolla sar, manúic ókkol endilla no hái mori zargói. Tarfore yani hondilla ottisarir maze. Tóile ín gorédde hone? Bekkún manúic íne. Abbare onora añára aijó kúci óiyi de, Amerikaye hoóde añárar yiánore genocide mani loiyé. Toi keén óiye de genocide mani loiyé? Ki goijjé de? Héndilla genocide? Onora báfodde añárar yiánore genocide mani loiyé, añárare bálai goijjé. Héndilla genocide hoán gorér? Ehón solti duniyair maze zedún masail ókkol endilla conflict ókkol óiye, fottíkkán conflict or gujjó óiye de ítara. Hétolla internationally añárar hotá toskara óile, honó mediar maze highlight óile, yián loiyóre bazi ól impress óibar nái. Añárar mosola eçiya kemot Bormar Arkanor zominor maze. Añárar hoijja Mog loi Borma loiyóre. Añárar báiyainde duk fadde, añárar maiyafuain ókkol, bóinain ókkol duk fadde kemor maze. Añárar maiyafuain ókkol ei 5 bosór, 10 bosór za maiyafuain ókkolore dúka di di loi zaiyóre prostitution goradde. Hín óiye de, hín prostitutionor cíkar ódde hín óiye de añárar maiyafuain ókkol, añárar juwan ókkol. 12 bosór, 13, 14, 15, 16 bosóror maze duwa tinna biya gorér kemor maze. Tóile añárar iskul ókkolor maze aijó ekkán añárattú ekkán bála manor quality r iskul. Aijó 2 4 10 bosór ói zargói de kemor maze ói no farer. Modorosa ókkol, ódode, ki hoó de, modorosa ókkolottú beçain no neiler. Ulama no neiler, robbani, hókkani ulama hom neiler, zeddúr nela foijjonto no neiler. Toi yar bade fuain ókkol 10 kelas, 12 kelas fori fori boi táikke, hítarare ekkán higher education or añára ekkán honó entezam gorí di no fari. Toi añárattú duniyar mosola bekkín eçé somajor maze, añárattú 10,000 mail dure, 5,000 mail dure, héçe añárattú organization or kiyólla lager, héçe añárattú soddar kiyólla lager de. Uggúa international passport tákon, ekkán dhoóñr decór citizenship tákon, yián soddarir sifot no. Ekkán honíkkattú zodi koumolla, koumor hédmot goríbolla confidence, yani niz biccác yián táke, aiyó kemor maze zaiyóre sordari goró, hédmot goró. Híjrotor hók adai goró. Híjrotor hók, añára zettót híjrot goijjí, híjrotor concept óiye de foijjonto tuñí nizoré nize uggúa héçe empower goittó zon, empower goríyore hín loi aiyóre arekbar nizor somajor maze tuñí zintu zin hamaiyó, hín nizor somajor maze diyóre, somajor abbar, tuñí zen empower óiyo, hín loi somajor empower gorón, mumikká tulon. Toi zeilla ki Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina híjorot goijjé dé. Híjorot goríyore dode abbar Mokkalla yían ekkán óiye dé preparation. Mokkar maze peace aníbolla. Yó añára zettót híjorot goijjí, híjorot goríyore añára dece bidece giyí, dhoilla bodhoilla qualities cíkki, qualification ókkol loiyí, tarfore añárattú asé ebare expertise ókkol, skills ókkol añára zodi loi táki dé óile, cíz yián loiyóre bazi. Añára 10,000 mail dure, 5,000 mail dure koumor hédmot gorí hoi leadership hoi, nam loibolla, organizationor de asé statementor maze nam uçíbolla, yataba international mediar maze London based Rohingya leader, yataba Paris based Rohingya leader, US based Rohingya leader, en hoiyóre hotá yián aibolla, yián no. Sóiya, zettót maze ehón añára cíñçi giyí goi, añárar báiyain ókkol dece bidece resettlement ór, onora ehón ek hotá dekíba de, the first Rohingya lecturer in Cambridge University. Muúntu zaiyóre añárar báiyain ókkol Cambridge or maze lecturing goríbo, professori goríbo, tarfore dhoóñr dhoóñr dec ókkol US, Canada, dhoilla decor maze MP bonibo, yataba endilla dhoóñr dhoóñr athlete bonibo, Miss Universe bonibo, in bonibo, bazi zin bonibo, bono, hín héçe. Hín héçe. Hín zodi koumore di faridde óile, koumor bútore aái zodi añára hédmot yián di faridde óile, ettór maze yián óiye de ki híjorotor hók adai gora. Híjorotor hók adai gora. Añára zettót híjorot goijjí, híjorotor hók adai gora óiye de zeilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame 10 bosóror matár maze abar Mokkar maze peace ainne, Mokkar maze cánti ainne. Toi héndilla goríyore zodi híjorotor hók adai gorí faille, aiyó zattuk endilla leadership or quality asé, confidence asé, kemot zaiyóre hédmot gorí goi. Ar noóile añárattú kemor maze 1.5 million foijjonto manúic asé. Héçe fonná foijjé de manúic asé. Héçe mastori gorédde, moloigiri gorédde, alem ulama asé, murubbi ókkol asé, tarfore oinno oinno dhoóñr dhoóñr ham goijjé de endilla qualified manúic ókkol asé. Yá serof endilla ói giyé de añárar concept or maze, añí bidec giyé niki añáttu ekkán superiority agiyé goi. Toi añár dhoil manúic zodi kemot táile híba ódde aijja refugee, ó bái só, kemot asé de ítarao bidecot ódde ehón Rohingya. Añára zen US zaiyóre bidecot ói giyé goi, tóile kemot asé de tarao bidecot. Tóile tuáñttu zen quality asé, kemor maze bái endilla quality ola manúic asé, qualification ola manúic asé. Toi añára serof uggwá international passport faiyé de, ekkán dhoóñr decor visa free decor passport faiyé de, yián serof ki no, tuáñr superior óibar honó sobob no. Tetalla ze zeçé asé, añárattú zodi expertise tákile añára hín loiyóre kemor maze asé de báiyaindóre empower gorí, kemor asé de báiyaindóre cíkai, hínoré mumikká loi zai kiyólla, hítara óiye de genocide or immediate victim ókkol. Yáni tarár gaye gulir awaz, tarár hane fúinne, gaa maze gulir awaz foijje, tará duk goijje, tará asé toziya faiyé, dhoilla bodhoilla. Toi ehón mosola edde yó hás gorí hítarar future or. Kiyólla manúic zin US America giyé goi, híine honódin héçe lecturer boni faribó, MP boni faribó, scientist boni faribó, engineer, doctor, whatever. Toi hítaralla hédde future e roi giyé goi. Ehón future sinta gora foredde ítarar. Kemor maze asé de ítarar. Hétolla hítarar future or faisala añára tarare gora di. Ehón añára yó de Rohingyar fuain kemot asé de, ino Rohingyar fuain bidecot asé de, ino Rohingyar fuain. Ehón añára bidec giyé motor añárattú de asé ekkán superiority agiyé goi, ziyánor zoriya añára ekkán sodari goríbar sopna gorír, arzu gorír, te otoba sodari goríbar lalsi gorír añára. Same Rohingya hínoré kemot asé de híno. Tóile añára tarare empower gorí, tarare mumikká loi zai. Sóiya báiyain, kemor maze uggwá maincé duk faile, Bormar maze uggwá maincé duk faile, híyanoré dekíle, eçé zodi añára, añí nizor hotá hoidde, añí zodi añár fua uggwáre ador goille, añár uggwá fuare zodi kiss goille, añár fuare ador goille, bukot loile, cúndor gorí gúm zaile, añáttu yó lage, añí koum ibáre betray gorír, héen ó lage, héen héen lage añáttu. Añár fuare añí ador goille, añí zodi gom salon di bát háile, añí zodi gom hoor finle, añí ekkán gom góror maze gúm zaile, añáttu en lage de añár koume de endilla duk far. Añí endilla kiyólla yián gorídde, añár koume de ín gorí no farer. En hoiyóre, añáttu yó koumore betray gorí far fán lage. Zeilla niki ehón Felestinor maze uggwá fua ki hoó de, añddi bái uiththé, hái no farer, no hái mori zargói, gulir maze mori zargói, rait nicir maze 2 bosóijja, 3 bosóijja fuain rastar maze boiçá, honó maa baf nai, óra mori giyói. Tóile inore dekíle añárattu zin lagbo, ehón nize guilty feel ó. Nizottú nizoré eén lage de ki añí betray gorír. Tóile yá yó, decór maze hálot ókkol dekíle añáttu eén lage de ki añára betray gorír. Héndilla lage. Kintu ehón eçé honódin añí honó organizationor maze nam leká no di. Kiyólla ín ciz ín honó ekkán hazor ciz no de. Ere séraf organizationor maze nam leká di. Ehón añára organization, internationally organization ókkol bandi. Banai baade aró ki hoó? Inclusive óibolla ekzon US ottú loiye, ekzon Japan ottú loiye, ekzon America ottú loiye, sorry, ekzon Europe ottú loiye, ekzon Canada, wagaira wagaira endilla gorí loi añára óde inclusive. Ó bái, ki inclusivity r hotá hoóidde, añárattu endilla uggwá organization banaiyóre uggwá meeting goitte foijjonto har availability hoddúr, kiyólla ekzon loi ekzon 5000 mail dure, ekzon loi ekzon 10 gonta, 15 gonta, 12 gonta endilla dure. Tó héndilla dure ói baade uggwá meeting arrange goríbolla foijjonto 2-3 mac negotiate gora fore. Héndilla goríyore uggwá organization sole niki? Tó kintu añára ki hoó, hóde US ot asé de híbare refugee and migration or zimmadar banaiye, ar uggwáre media zimmadar banaiye, ar uggwáre education or zimmadar banaiye, zimmadar ekkán banai, zodi ham kessú goríbar tákito óre. Tuñí eçé duniyar koum roiye eçé, óre education or zimmadar boniyore organization or maze ki goríyum añára Americar maze? Toi, inde asé bekkún, yá baade añára ar bekkún ói no fare de ham. Yani hono faida sára ham ín. Toi, arekkán ciz óilde ki, añára zibá ze decór maze así, ze ze ekkán ham gorí, onora bekkúne hoi faro. Ekkán hamor maze sóori ók, yátoba nizor business ók, ziyánor maze 2-3 din zodi añára sóorit no zai, sóorittú nelai di félaibo, noile giya goríbo, suspend goríbo, noile dismiss goríbo. Toi, héndilla nizor business óileyo, añára zodi 1 mac foijjonto yián buá gorai rakí ham yiánore, ham yián honódin mumikká no zaibo. Ar duniyar maze ze hono decót, ze hono organization or maze só, hono ministry, prime minister ók, ene ministry ók, yátoba oinno hono department ók, hono zagar ham WhatsApp adde Zoom meeting loiyóre soledde asé né? Ó physical office or maze no uçiyóre, endilla full time, time no diyóre. Yá añára 6 macor matár maze, 3 macor matár maze uggwá meeting goríyóre, íba yó Zoom meeting, uggwá bana meeting goríbolla 2-3 mac añárattu negotiate gora fore, hone hoddúr available yián saibólla. Kiyólla Europe, America endilla third, dhoóñr dhoóñr developed country ókkolor maze manúic ziín giyé, zeto dec torokki ó, héto manúic héçe busy. Héçe séraf gór bañragín tuwai ainte maincóttu zeddúr háñr façi zagói. Manúic available no, beçiye beçaré lon no far, maye fuaindóre lon no far, héndilla. Beça dinot hamot zargói, beçi dinot hamot zargói. Héçe manúic available foijjonto nái, nizoré hom az hom ekká survive goríbolla, nizottú time nái, nizor time ínoré kulai no fari. Sun sun, añára leader hoiyóre, leader or zagagánoré, blank yíanoré, de asé gap yíanoré, ene fill up goríyóre, hono ham no goríyóre, séraf leader or zaga yíanoré fill up gorí, blank fill up goríyóre boi táile óibo niki? Toi ar duniyar maze WhatsApp, yátoba social media, Zoom meeting, ín tin loiyóre duniyar ekkán ze hono koumor uggwá guñça tor, añára genocide or victim óiya koum, añárar affair ín bana Zoom meeting loiyóre hól gorí faribó héndilla hono ekkán possibility onora dekó niki? Duniyar hono office or ham, decór office, business or office, hono department, hono, ze hono ekkán office adalot, nize no zaiyóre héçe bana Zoom meeting loiyóre ham gorí fare niki? Yá bade full time, time no diyóre. Yá sára añára endilla ói giyói de, ó roibar din, toibar din ekká gorí firi tákiyum de, yíanor maze séraf time diyóre Zoom meeting goríyóre, 2-3 macor maze uggwá meeting gorí, Zoom meeting gorí, añárar mosola endilla ekkán cíyaikka mosola yíanor añára mumikká loi zaito saidde. Ciz ín ki añárar, is it good mentality? Añára bála akol mondittú ciz yían gorídde né? Toi, yá, hétolla añárattú leader lagedde, ze somaj zibá añára victim bonni, zeçé añárar bec abadi asé, héçe añárattú leader ibáre lagedde ekkán. Ar yían ekkán añí onoráre diyan ciz yad gorai di, yían óilde ki, ó bái, yían lidari goron mani saiyó, koum ibáre, uggwá koumoré, uggwá koumoré, yían beci dhoóñr ekkán zimmadari. Yían nobuwotor, ki hoó de, nobuwotor zimmadarir dhoil. Yían de asé Hozorot Umore goijjíl de zimmadari. Yían de asé Abu Bakr rodiyallahu anhum, ítara goijjíl de héndilla ekkán zimmadari. Aijja lidar mani séraf international dawot kobul gorí, ar zonor hóssa loiyóre plane sóri, meeting ot zon, conference ot uçon, yá bade ar zonor hóssa loiyóre hotel ot tákiyóre post lekon. This is not the leadership, bazi. Kessú no óibo ín loiyóre. Kessú óibar nái endilla ciz ín loiyóre. Leadership ódde hondin hoi fare né, Hozorot Umoror dóil, hon maiyafuar, hon rari beçir góror maze bát nái, hon yetimor sokóttu faní zar, hítar faní fusón goi, hon yetimor tu maa baf nái de, ítar matár maze át don goi, yián óilde leadership or ham. Yar bade hon rari beçittú de asé góror maze bát nái, hon rari beçir maiyafuain hander, fuain hander, sizinore hanta goron goi, yián óilde leader or ham. Hín lage de eçé camp or maze. Te yián tu añí de asé ar duwá point loiyóre hotá lamba ói furai di felaiyum. Uggwá point óilde ki, ehón zodi añára Bangladecor maze zodi añára zodi leader bonidde óile, diyan sizore beci kiyal gora foribo. Ó bái, yián 1980s loti añárattu koumor ham gora endilla ói giyé de, koumor ham mani faikor ham goron, koumor ham goron mani kurbainna goru, bec ferontu mohonga dóri aniyóre 1000 dollar di aniyóre 200 dollar di goru, guáñti goru loiyóre sorof diyóre bakigun nizor fuzi endilla zoma rakón, ere Bangladecor maze dhoóñr dhoóñr gór beça zuron, bas lainor maze bas don, nizor fuzi endilla de asé dhoóñr dhoóñr university maze, US, UK maze de asé fonna forabon, koumor ham goron mani, azi leaderi goron mani, leaderi goron mani faikor ham goron no, leaderi goron mani kurbain, Romzainna sona butor ham goron no, leaderi goron mani kurbainna gorur de asé bebosa goron, sodori goron, iba no bazi. Leaderi goron mani terfalor bebosa goron, oin ekkán zolile kemor maze itarattu de asé, iye ói zagoi, kettali ói zagoi, kiyólla ontu giya hodún faibo de. Toi ya, ekkán kemor de asé, ekkán giyalla boliyóre gorolla 1000 tiya dile héntu 200 tiya di bandi diyóre, tarfore bakigun nizor fuzi endilla. Tarfore tiya zuraite, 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 endilla ói giyé de, añí subhanallah, zon zon, zon zon sini. In zodi personal mamela no óito, kela biyariye, Saudi tak di kela gone fang goriyóre, kuallon to de asé, beizzotir sindur lagai lagai guni guni ite, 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 ehón hoi faijjum. Baki in beci personal ói zaiboi. Hétolla hikka no zai. Toi baittar maze yián zodi ki bái en, koumor ham goron mani. Añárattu 80s loti añára koumor ham gorí de. Añára zin dekí de diya. Yar age te 1942 loti gorí gorí aiyér, 42 loti, 40 loti, 35 loti gorí gorí aiyér, 1935 loti. Tóile aijjó añára same situation. Fissá forat zat así, hemikka forat así. Fissá zat así, hemikka forat así. Toi añára koumor hoiyóre, koum hoiyóre, añára zodi koumor ham gorí hoiyóre, añára zodi faikor bebosa gora fore. Hodún Bangladeci maincé inore aicca ta bana félaiye de, hode faik gaitte gaitte Koksbazaror zomin hode undoror gañtor dhuli giyói goi faik gaitte gaitte. Tarfore mosjid bandiyóre mosjid ekkán aní héntu kessú eçi diyóre ar kessú nize hái, ontu kurbainna goru hodún aníyóre ekkánore saidda hottu futu mari diye goru zakok gore lari lari saidda hottu futu, in koumor ham no bazi. Bekkúne in gorí aiccé de. In ezzon ezzon, ezzon ezzon sini hoit nai, kualottú beizzotir sindur lagai di di hoi fariyum, kela biyariye, kela gone fan Saudi tak diyóre. Toi khair zouk. Ó bái, yián soya, kiyamotor maçor maze, لكل غادر لواء يوم القيامة يرفع له بقدر غدره. Kiyamotor maçor maze dókabaz ókkolor, dókabaz ókkol fottí zonottú ekkán ekkán illa bole benar tulla tákibo. Benar yiánor maze leká tákibo, هذه غدرة فلان بن فلان. Yián hode falanar dókabazi, betrayal. Toi héçe bútore betrayers ókkolor bútore sobse dhoóñr betrayal óiye de, ولا غادر أعظم غدرا من أمير عامة. Yáni, uggwá leader e zodi dókabazi goredde óile, yáttun aró dhoóñr dókabazi ar nái. Yáni, uggwá leader dókabaz on, yáttun aró dhoóñr dókabaz ar nái. Hétolla Allar nobi hoódde, إنها أمانة. Yián ekkán dhoóñr amanot, yián leader. Yián añára leader gorí hoiyére. Kintu 80s loti añárattú zeéttu amora buddí óiye, er zeéttu loti añára fúni fúni aiyér, hoódde edún kurbainna goru aiccé bole, kurbainna gorure eçá hottú ebbar foto mari, eçá hottú ebbar foto mari, tarfore lou berai ebbar foto mari, uggwá gorure sairgán foto mari, sair zonore, sairgwá donarore juab don, héndilla uggwá faifore sair dhoilla rong diyore, sairda hottú foto mari, sairgwá donarore juab don, toi kurbainna goru, sanda, sorry, sona but, faik, mosjid, moktob, aite goitte goitte koumor ham mani in ói giyé goi. Te hín gorí gorí ki gorí añára Koksbazaror maze dhoóñr dhoóñr residential zaga ókkolor maze héndilla dhoóñr dhoóñr zomin kinir, Bangladec giyar maze, Chittagong maze zomin kinir, fuziyaindore dhoóñr dhoóñr giyar maze aiyaci gorábar, university ókkolor maze fonna forábar, otoba dhoóñr dhoóñr business dóra di, tarfore internationally Turkey maze zaiyore, otoba oinno dhoóñr dhoóñr decor maze zaiyore citizenship loi. Yáni koumor namor maze in aiyaci ói giyé goi soddarir name, koumor ham gorar name aiyaci ói giyé goi. Te ek nombor ciz, zodi añára Bangladecor zominor maze zodi ki gorí dóile, añárattú sordari zimmadari yián adai gorí dóile, yiánore zimmadari adde amanotor dóil gorí gola foribo. Zodi ódode same traditional sordari in gorí gorí aiyé dóile, koumor ham, yáni Taajjub or hotá, subhanallah, hóde 57 countries añáráre ki diyé, mandate diyé, 61 organization añáráre legitimacy diyé. 61 organization e legitimacy diyé, añáráttu kurbainna goru sodori gora foredde ódode same. Añáráttu kurbainna goru adde, giya bazi ín goríbolla, sanda bazi ín goríbolla, 57 countries ottu añáráre giya diya foredde, mandate diya foredde. Nauzubillah, nauzubillah. Ó báiyain, mone raikko, ولا غادر أعظم غدرا. The biggest betrayer óiye de ki, íba public leader, koumor leader. Toi ekkán ciz, arekkán íba ódde uggwá point. Añára de asé leadership or moksodore endilla hodún ciz loiyóre, humanitarian ham loiyóre bodoli no félai. Añárar koumor ham yián humanitarian, añára rat óiyore, decór maze rat óiye de tolla Bangladecót agi goi de no. Añárar existential threat adde giyattu basiyóre agi goi de. Añárar koum hótom karwair tole foijjé de tolla agi goi de añára. Hétolla añárar ham faik ganibar ham no, sana bud dibar, Romzainna sana bud dibar ham no, añárar ham kurbainna goru dibar ham no, ontu faik uggwá aní, eçe de asé sorof itare goddanawa di, garibar zimma tuáñttu loi goi. Yáto ba garibar zimma añí loiyum, tuñí goddanawa diyo, tuáñr górottu, héndilla ói giyé goi. Gura din solodde, 1980 solodde, añárattu buddí, ekka ekka buddí ói aiyédde, aloti añára sizin dehídde bazi. Toi hétolla leader hoódde íba, koum zeçé leader or ówa foribó, lekin leader or concept sizinore, hiyódun humanitarian ham loiyóre bodoli no félaiyo bazi. Añárattu zodi Koksabazar de Teknaf lainor maze bas diya foredde óile añára koum azad gorí fariyum niki? Añárattu zodi Chittagong maze, abasik or maze gór banda foredde óile, flat luwa foredde óile, kondur maze añára koum azad gorí fariyum niki? Añárattu Lamani soror maze bíça luwa foredde óile Bangladecor añára koum azad gorí fariyum niki? Bokwas ín bazi. Toi honíkkar gat maze foille añí honíkkare directly mean no gorir, honíkkar gat foille bordac goijjó bazi, maf gorí diyo more. Toi ekkán. Arekkán óiye de ki, leadership, añára Muslim koum, añárattu leadership goríbar cót Islamore añára forai no fariyum. Tóile Islamore buzon, Islami torikare mani solon, yián leader ókkolor sobse dhoóñr quality. Añárattu, añárar leader ottu ówa foribó. Kiyólla añára Muslim koum de hétolla, añára Muslim somaj de hétolla. Zodi añára politics loi, din loiyóre ki relation, en hoiyóre zodi añára Islamore edhekka gorí rakí félai, yián de asé añára gairullalla, gairullar, yáni Allar razamondilla ham gorí dilla no óibo. Islamore zodi añára chapter inottu añára nela félai. Hétolla añárattu manúic ziba lidari goríbo, Islam buzé de ówa foribó, Islam nize mane de ówa foribó. Yá bade uggwá Islam somaj hísafe Allar Rosulor, Allar hukum Rosulor torikare mani mumikka loi zai fare de héndilla manúic ówa foribó. Ar noile doomed to fail, doomed to fail. Yáni añára defeated óiyum de yián, nakam óiyum de yián ebbare dóijja. Ar añára zodi eçe Islamore, añára leadership or issues inottu yián nela félai, toi añára de asé gairullalla ham yián gorí de héndilla óibo. Yáni Allalla no gorír, duniyailla gorír, yáto oinno ekkán moksódolla gorír, zeçe Allar razamondi añárar moksódottu nela félai héndilla óibo. Hétolla yiáno beci important ciz. Toi kiyólla añára de asé, hás gorí ARSU zeéñtte foundation diyé, tura tura ham gorí aiyér, yáto ba aró oinno organization ókkol, tottor endilla defense organization ókkole ham gorí aiyér, parties ókkole, hétte añára dekí, añára de asé hás gorí ham inottu en tari de, moloi ókkol hono hazor no. Hédin naiya mui Facebook or maze hodún maincór discussion or maze dehóm de, hodo añára tuáñrar koumore mumikka loi zai hoile molowi type iye committee banda foribó. Molowi type iye committee mani moloi ókkolore somajottu giya gorí felon, remove gorí felon, moloi ókkolore de asé destruct gorí felon. Hodo molowi type iye committee banda foribó. Ó báiyain, añára zara uggwá hotá hás gorí mastor kualai, yáni añárattu hondilla ói giyói soiya. Adá class loti sair class, yáni mula reng, abar alle reng, sair class loti 10 class, ya 12 class. Héntu abar añára degree gorí. Zeçe añárar education or mainstream ziba education asé, mainstream kiyólla, añárar torbiyot, education mani torbiyot. Iba añára dui zagattu cíki. Uggwá asé de añára systematic school ottu cíki, schooling yáto madrasatti. Uggwá cíki de ene somajottu, barottu, mosjid, madrasa, family inotti. Ziba añárar systematic education, ziba añárar mainstream education asé, héçe añárattu soiya, zin añára hás gorí school line or maze fori, Adá kelas lóti sari kelas foijjonto foijjé de, héçe Allar nam dóra no foré. Kuran, iman, kitab, Rosul, ín nam dóra no foré. Abar sari kelas, fañs kelas lóti 10 kelas foijjé, héçe Allar nam dóra no foré. Abar 10 kelas fas ói bade 10 kelas lóti digiri gorí, héçe Allar nam nái, Allar nam nái héçe, Kuranor nam nái, nobir nam nái, Rosulor, sunnotor, imanor. La nadri mal kitabu walal iman. Tóile manúic inot moloi ókkolor ador aibar, moloi ókkolore gom lagar, leadership quality-r bútore moloigiri tákon, yátoba Islamore buzát tákon hoddé understanding yián aibar sowal ó no aiyé. Toi añí honikka load down gorí de no, noile yián situation óine so. Añára zin mainstream hás gorí school line or maze táki, héçe adá kelas lóti añára 10 kelas fori de héçe Allah hoiyóre honódin uggwá nam asé né héçe, honó word asé né Allah, Rosul, iman, la ilaha illallah nái. Abar yián lóti añára ore university r maze masters, bachelor degree gorí, masters gorí de asé, PhD gorí de asé, añárar fuainde, toi higher education or maze, toi hás gorí endilla. Zeçe Allah de Allar Rosulor nam nái. Añára keéngoríyore ettór uggwá Muslim koumore héndilla education loiyóre leadership diyum. Hétolla añí hámica hoói de kemor maze báiyain zará ehón asó, onora Islamore cíko, Islamore zano, Islamore foro, iskul ókkolor maze Islamore systematically foro. Bana ene tobligor fora de mosjidor amir sábor boyanottú no. Systematically iskul ókkolor maze golo. Ze education or maze Allar hotá nái, bazi Allah hoi nam dóra no fore. Rosul hoi nam dóra no fore, Kuran hoi nam dóra no fore, iman hoi nam dóra no fore. Hé education ottu keéngorí ore tuñí uggwá Muslim personality banaiba, uggwá Muslim figure banaiba. Hé giyattu education ottu tuñí keéngorí uggwá Muslim society re lead gore de hé qualified, hé quality ola manúicore banaiba. Toi hétolla zettór maze añárattu leader lage de uba, zibáye añárare duniyai de ahérat duniyanor maze behétorir mikká loi zai fare. Añára foridde entu tuli dóri fare, añára fissá zadde entu mumikká loi zai fare, endilla leader. Tóile íba leader íba añárattu lage de kemor maze. Ar zodi leader zibá ó, híba ó de Islam buze de, Islam zane de, Islam mane de, héndilla ówa foribo. Ar añárattu zeggúa traditional understanding asé ya leadership or, koumor ham goron, mane faikor ham goron, sonabutor ham goron, tarfore terfalor ham goron, yani ar kurbainnagur ham goron, inte asé giyan no, leadership or quality no. Toi hotá ekká lamba ói zargói, honikkattú mone hoile fúinno, mone no hoile hono mosola nai. Hadisor maze aiccé de aró, uggwá hadis fori añí furai di félai. Hóde ahéri zomanar maze, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Zeilla niki añára hána háibar somot maze, dostohánar maze ó, yatoba thalar maze ó, bái, aiyó, aiyó, hái, hógai, hógai, boiyó gai, boiyó gai. Uggwá manúic aile hoi. Zodi dui tin zon añára boiyóre háir ekkán thalottu, ekkán dostohánar maze. Ar uggwá manúic aile, "Ó bái, aiyó, aiyó, boiyó gai, boiyó gai." Te, "Ó bái, aiyó, tuñí aiyó na, aiyó na, addo boiyó, ad baro," en hoiyóre añára ekkán dhahadhahi gorí. Yó hóde Muslim ummot ibáre loiyóre, oinno ummot ókkole Muslim ummot ibáre hámla goríbolla, ibáre nuksan foóñsaibolla, héilla dhahadhahi goríbo. Ziín ehón duniyar beci zaga ókkolor maze añárattu ki ói giyói, añára practically ziín dekír, living example ókkol hadis ibár ehón de asé beci dekír. Hóde, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Zeilla niki hána hoiya ókkolore, hána hoiya ókkole oinno maincóre hóde, itarar hánar maze dhaha, aiyó, aiyó hoiyóre. Yó hóde ummot ibá, yáni Muslim ummot, ummote Muhammadiyare loi oinno ummot ókkol, oinno koum ókkole héng goríbo. فقال قائل. Hétunor maze uggwá maincé sual goredde, ومن قلة نحن يومئذ؟ Hédin añára, ya Rasulullah, hom manúic hom óiyum de tálla niki añárattu endilla óibo de? Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hódde no. بل أنتم كثير، بل أنتم يومئذ كثير. Bolke tuáñra hédin beci óiba, bout beci óiba. ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Lekin tuáñra hédin hóde dhollua satar dhoil óiba. Yáni manúic bec ói kittó tuáñra hóde dhollua satar dhoil. Dhol óile hódin sata aiyé. Ín honó hamor maze no aiyé. Noóile dóri furai di féla fore. Ar noóile de asé, nelai diyóre bacai honó kamaye foóñsai féla fore. Yó hóde tuáñra ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Dhollua satar dhoil óiba. Manúic beci óiba, hom no óiba. Lekin oinno koum ókkole tuáñrare dhakadhaki gorí háibo. Hámla goríbou. Ó bái, aiyó, itará maro gái, itará dóro gái. Toi zeilla niki añárattú Filistin, ó, húde añárar mosala gán. Ehón añára edún mair hái baade, añárar repatriation olla, añárar loi hotá hoibolla honikka nai. Ontu hotá Arakan Army loi hotá hoó foribó, ontu Borma loi hotá hoó foribó. Añár honó ekkán ki nai, ektiyar nai. Hálake mair hái de aññí. Toi hádis ibá maze Rosul sallallahu alaihi wasallam aró hoódde, "ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم." Hoódde, tuáñrar ze ekkán háibot uitarár dilot accíl, tuáñrar ducmon ókkolor, e háibot yián Allaye ítarar dilottú neelai felaibó. Yáni añáráre dhoraitó de dhor yián ítara no dhoraibó. Ei de ki? Ebbere yá maze Filistinot ehón dehór. Ba aiccáta gorí gorí maredde. Aiccáta gorí gorí. Yáni añára uggúa oinno koumolla aiccáta ói zaiyum. Añárar loi ki hoóde, tháic araibó. "وليقذفن الله في قلوبكم الوهن." Añárar dhor ziyán háibot ítarar dilot accíl, yíanoré tulí felaibó. Ar Allaye añárar dilor maze ekkán de asé, ibáre ki hoóde, komzuri. Añárar dilor bútore ekkán hoóde wahan, komzuri dibó. Yáni, na himmot, himmot sára gorí felaibó añáráre. فقال قائل. Hétunor maze ar ekzone hoódde, "يا رسول الله، وما الوهن؟" Yáni komzuri hoódde yián ki? Allar nobi hoódde, "حب الدنيا وكراهية الموت." Duniyar ador adde moutor hínsa. Añárattú moutore hínsa laibo. Yáni añára moribálla toiyar no tákiyum. Ar añárattú duniyaire beci dhoóñr laibo. Kiyólla yá, añárattú zin ehón dehíra. Añára serof uggúa fuar adore, tor uggúa koum báci zargói de, uggúa duwá fuar adore añára ekkán kurbani goittó sailé kurbani gorí no fari de héndilla ói giyé goi. Tóile yián óilde wahan, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor definition mutafek. Ar añárattú de asé ehón naahal manúic ókkole ódode, zettót leadership inor maze añára gom hóraf forok no gorí. Ruwaibeda, ruwaibeda mani, yáni komina ókkol de asé, ya zaire, dhoóñr dhoóñr hotá hoó cúru diye. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي على الناس سنوات خداعات. Hoóde manúicor uore سنوات خداعات, deceptive years, yáni dókabaz hoóde bosór ókkol aibó, din ókkol aibó. Te héçe ki óibo de? يصدق فيها الكاذب. Misáre tosdik gorá zaibó, biccác gorá zaibó. ويؤتمن فيها الخائن. Khayen ókkolore, yáni betray goróiya ókkolore hoóde, amanot diya zaibó. ويخون فيها الأمين. Amanotdarore khayen buza zaibó. وينطق فيها الرويبضة. Te héçe komina ókkole hotá hoibó. Yáni, قيل وما الرويبضة؟ Allar nobi hoóde, وما الرويبضة؟ In ruwaibeda hoóde ki? Zine de asé, ene public or maze hotá hoibó, يا رسول الله. قال: الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. Yáni public affairs or maze matibo de in hono hazar manúic no. Zattú héçe matar hono ki nai, no quality asé, no hok asé. Héilla manúic. Toi Allah taala añára bekkúnore basouk. Allah taala añárare ittehad, ittefakor sáñte uggúa system ot tolani, uggúa sóihi waliyul amr muhaiya gorí douk. Ya Rab. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.